Алем, Ардан Алем, мне кошка Лунте, Хайс на Мигрет, Малар, Бога, конкурируем за комментарием, что там Пангазар, то старый Бога Мина, Хонам, то Зирен, Бугун, Зирен Туангун, точнее, Ирсин Туангун, брак пас Бугун, Пана. Правда, ты дед была, мы с Зиремина, Рендиус, мы был старым, Тария, Дигам, он этим через Шахарда. Так что мне без Маратормас, Казар, такси гелю гирек, пас такси мем барам, Дускина. А нет, 198, 198 будет, 198 будет. 198. Точно, Зире, хоть там гараж? Базала, Дарья, Акилле. Не Зире. Я кофейня найду. Дура, я бы на скиле. Какой-то аватар рядом. Мне его снадим, Маркенджер. Бенчо, снада, Аркен, на себе, за снада, Казар. Барамс. Мне Зире, узнал, там Анджелатор. Как тут моя кап? Пока что старка медаль. Опа! Ага, окей. Короче, мне будет не наяв, мне бррррр, блядь. Енді горка. Уй-у-у! Опа! Енді опа! Вот! Здар! Бакрумс! Оу, нау! Бакрумс! Сказали, кен горка хабарамыз! Зере использует читы. Я Зере. Ай, я хундервал. Зере. Зере. Не катайся. Без масла кататься здесь. Ты готова? Да. Я холодно на стенс. Раз, два, три. Тормоза. Опа, опа. Да. Сыли руку дура твоя. Сыли! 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 Ой, ой, ой! Блин, Питер! Дура! Давай, толкну тебя. Блин. Я не доживу. Стой, стой. Агровосе. Это курс, как правильно клянуть. Ай, ты как? Что Зере, Голя. Смотри ты на эту. Прыгай, дура. Назад. Сальто назад будет. Давайте, хай. Бич.
Редуасында баланда сырғанын деп жатырмыз. Паровозик болып. Жана батут тап болдық. Зеренің подушкаларын үзеп жатырмыз. Сен на қызың қатырғасы емесі ба? Осында жататын жерде жата. Терең подушкалары уже 2 сағат болды, терең подушкалары әлі жоқ. А мен пока что жатым. Уже качеля сақты. Теперь, достар, прыгайте! Помоги! Эльза вообще вымышленный персонаж. Вот я умею, я настоящая. Не Эльза, а дура, блин. Безродовный мальчик, Бен, бір какой-то. Жүрдес. Мен сен жүгір емес ішті. Біз тұғылсымақ, ең құласымақ бірге ойнаймыз. Сен қақты тұғыласың? Мен ағой қаң ішіне тұғылам. Зере анау қарап тұр. Жүрегім тұқ. Мен қашып жатырым Голядан. Қолым дүрде жатыр. Ойнап жатырмыз. Короче, көп видео ойнап жатқанын түсіре алмайын. Таңғыдан да все. Давайте, осыдан кейін тамақ жейміз біз. Thank you.
балалар, мен не демен, ертең 1 сентябрь деп қойым ба. Ертең бізде сабақ, сондықтан да ертеңге сіздерге сәттілік. Ал мен барып ұйықтайын, өйткені үй жұмысын ертең таңертең жасау керек. Маған осы туған күн қатынады, Зереге өте үлкен алғыс беремін. Және де Зеренің комментарияда Зерен туған күн құттықтаймын деп қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Зере де менің видеоларымды көреді. Вот, осымен менің видеом аяқталды. Маған туған күн қатынады. Егер сіздерге де ұнаса лайк басып, подписаться ұмытпаңыздар. Қалай болса, қош сау болыңыздар.